မာ မိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ လိုရာပြည့်စုံစေသော ဣသိတနာထံဂါထာတော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Issita issitanathā issitadeti sevihaṃ. Issitadāya vandāmi issitadaṃ dadātu me. Namo buddhassa ekoasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa ayamantimā jāti natthi dāni punabbhavoti. Issita issitanathā issitadeti sevihaṃ. Issitadāya vandāmi issitadaṃ dadātu me. Namo buddhassa ekoasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa ayamantimā jāti natthi dāni punabbhavoti. Issita issitanathā issitadeti sevihaṃ. Issitadāya vandāmi issitadaṃ dadātu me. Namo buddhassa ekoasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa ayamantimā jāti natthi dāni punabbhavoti. ဤလောကတွင် ငါသည်သာလျှင် အမြတ်ဆုံး၊ ဤလောကတွင် ငါသည်သာလျှင် အကြီးဆုံး၊ ဤလောကတွင် ငါသည်သာလျှင် အချီးမွမ်းထိုက်ဆုံးဟူ၍ စိတ်တွင် ယုံကြည်မှတ်၍၊ ဤ ဣသိတ ဣသိတနာထဂါထာတော်များကို အခိုင်အမာ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါလေ။ အာရုံတွင် ယန္တာကို သိရှိထားပြီး အထက်ဤဂါထာတော်များကို အမှုအခင်း ဆေးဆရာကိုယ်ရေးကိုယ်တာ အင်တာဗျူး ဖြေသည့်ကိစ္စ ဆောင်ရွက်ရာတွင်၎င်း၊ စာမေးပွဲ ဖြေဆိုရာတွင်၎င်း၊ ဤဂါထာတော်များကို နာယူပူဇော်၍ အောင်မြင်ရမည်၊ နိုင်ရမည်၊ တစ်ပန်းသာရမည်၊ အရှည်သာရမည်၊ အနေသာရမည်၊ အဆင့်မြင့်ရမည်၊ ဤဣသိတ ဣသိတ လိုရာပြည့်စုံစေသော ဂါထာတော်များကို အမြဲမပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူကြပါကုန်လော့။ မဟာဝိရပမန္တတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sammādiṭṭhi pañcasīlaṃ aṭṭhaṅgāmi sudesitaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Nāsthi vidaṃ nāropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇaṃ nāropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmiṃ anāropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho bhiṣajjagāropi natthi lohitasuddhānaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me buddhaseṭṭhā micchataro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me dhammaseṭṭhā micchataro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me saṅghaseṭṭhā micchataro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayātanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayātanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena pavassantu sattayātanā. Mahāverapamāṇaṃ niṭṭhitaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā maṃ. Appakāmalokhasaṅkhātanibbutajinānā tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. သေယသမိင် ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ သေယသမိင် means ဗုဒ္ဓသေတ္တော သာရိပုတ္တော ca dakkhiṇe vāme hande moggallāno puratho piṭakattayā majjhime mama ānanda catuddhi dakkhiṇadvāre. Samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā etesa ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. သဗ္ဗဇယမင်္ဂလဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Divā tapati ādicco rattimā bhāti candimā, dānaṃ no khattiyo tapati, cāri tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasamatthaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. သက်တိုမြေဂါထာကို သဗ္ဗသိဒ္ဓိဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Aṭṭhānaṃ metaṃ bhikkhave navaggo yamanupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbānanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. ဇလွန်မြို့မှာ အောင်မြင့်ဘုရားကြီးမှာ ဂါထာများထဲမှ ဓမ္မခန်းဂါထာတော်မြတ်ကြီး Itipi piṭakattayā anicca dukkha anattā tathābojjhaṅgo ariyo aṭṭhaṅgiko maggo catussatipaṭṭhānānaṃ sabbadassi dosahassā turiyo aṇulomo mettānaṃ rājabalaṃ surabalaṃ udakabalaṃ agibalaṃ saddhābalaṃ tapobalaṃ jayo jayamaṅgalāni saṅkhātaṃ. Paṭiccasamuppannānaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ viragadhammaṃ nirodhadhammaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ လိုရာပြည့်စုံစေသော ဣဇိတ ဣဇိတနာထံဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ijjhita ijjhitanātha ijjhitatesi tevihaṃ. Ijjhitatāya vandāmi ijjhitataṃ dadātu me. Namo buddhassa ekoasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa ayaṃ majjhimā jāti natthi dāni punabbhavoti. Ijjhita ijjhitanātha ijjhitatesi tevihaṃ. Ijjhitatāya vandāmi ijjhitataṃ dadātu me. Namo buddhassa ekoasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa ayaṃ majjhimā jāti natthi dāni punabbhavoti. Ijjhita ijjhitanātha ijjhitatesi tevihaṃ. Ijjhitatāya vandāmi ijjhitataṃ dadātu me. Namo buddhassa ekoasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa setvasmiṃ lokassa ayaṃ majjhimā jāti natthi dāni punabbhavoti. ဤလောကတွင် ငါသည်သာလျှင် အမြတ်ဆုံး၊ ဤလောကတွင် ငါသည်သာလျှင် အကြီးဆုံး၊ ဤလောကတွင် ငါသည်သာလျှင် အချီးမွမ်းအထိုက်ဆုံးဟူ၍ စိတ်တွင် ယုံကြည်မှတ်၍ ဤဣဇိတ ဣဇိတနာထဂါထာတော်မြတ်ကို အခိုင်အမာ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါလေ။ အာရုံတွင် ယန္တာကို သိရှိထားပြီး အထက် ဤဂါထာတော်မြတ်ကို အမှုအခင်း ဆေးဆရာ ကိုယ်ရေးကိုယ်တာ အင်တာဗျူး ဖြေသည့်ကိစ္စ ဆောင်ရွက်ရာတွင်၎င်း၊ စာမေးပွဲ ဖြေဆိုရာတွင်၎င်း၊ ဤဂါထာတော်မြတ်ကို နာယူပူဇော်၍ အောင်မြင်ရမည်၊ နိုင်ရမည်၊ တစ်ပန်းသာရမည်၊ အရှည်သာရမည်၊ အနှစ်သာရမည်၊ အဆင့်မြင့်ရမည်။ ဤဣဇိတ ဣဇိတ လိုရာပြည့်စုံစေသော ဂါထာတော်မြတ်ကို အမြဲမပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူကြပါကုန်လော့။ မဟာဝိရပမန္တတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sammādiṭṭhibhiyassa sīlaṃ āṭaṅkami sudesitaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitena na ropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇena na ropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmiya na ropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho bhishagaropi natthi lohitasuddhānaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me buddhaseṭṭhāpi saṃsaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me dhammaseṭṭhāpi saṃsaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me saṅghaseṭṭhāpi saṃsaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upamhi, mariṃ na vijjati. Etena saccavajjena bhavatu sabbaraṇaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upamhi, mariṃ na vijjati. Etena saccavajjena bhavatu sabbaraṇaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upamhi, mariṃ na vijjati. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena bhavatu sabbaraṇaṃ. Mahāverapamāṇaṃ niṭṭhitaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Appakā vālukagangā anantānibbutā jinā, tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. သေယံ သဗ္ဗေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ သေယံ သဗ္ဗေ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahatthe moggallāno puratho piṭakattayā, majjhime mama ānanda catutthi dakkhiṇāsavā, samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etesānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. သဗ္ဗဇယမင်္ဂလ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Divā tapati ādicco, rattimā paṭicandimā, candano khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasamphattā buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. သက်တိုမြေ ဂါထာကို သဗ္ဗသိဒ္ဓိ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navaghato yampanūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbānanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garanti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ garanti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ garanti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. ဇလမြို့မှ အောင်မြင်ဘုရားကြီးမှ ဂါထာများထဲမှ ဓမ္မကျမ်းဂါထာတော်များကြီး Itipi piṭakattayā aniccaṃ dukkhaṃ anattā သတ္တ ပုဇ္ဇင်္ဂော အရိယော အဋ္ဌင်္ဂိကော မဂ္ဂော catūsatipaṭhānānaṃ sabbadāhi dosahassa suriyo အောင်တော်မော mettānaṃ rājaparaṃ soraparaṃ udakaparaṃ aggiparaṃ saddhāparaṃ sabbaparaṃ ajeyo jayatu maṅgalaṃ niccasaṅkhātaṃ paṭiccasamuppannānaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ viragadhammaṃ nirodhadhammaṃ khamati.